Jitu so alangli tame netum aphan penang an netum chinine, chinine adim thekthe thekthe adim sitame alangli video sore la kadokave ta netum than pon apotsi kurvangthu alangphan tame choro ponlo. Alanglitum ahem kevang aling sitame alangli chipla bihek pen netum aphan video sore ta nangthan pon bom apotsi alangli sitame ansose kedam kiju pen danglok kadokave keklem kedam aling sitame CM akehai along kam kacherapdun aling sitame kacherap mesen jatuar le arnam le alang aputhak paja pon nang pusi neli lamthe ton. Choro neliphan lapuson kedo rong rup kadokave, kadokave kachiniji aphan neliphan ta karju pon apot aphrangsi nanglitum aphan akiru pilo. Si nelitum kevang athe lahelo. Kevang binong abang ke lapulo, itum akehai kachinghon netum CM sir aphan kachetongji aphansi netum vanglo, sitame alanglitum kaprek kaprek aprogram emergency dokok pen ajok alangtum aphan chetong longledetlo, sitame jo kachinghon itum korte akehai Mohon Tisso alangliphansi line en pensi alangli hem nanghumrilo. Lasi netum kevang alamthe ke lahelo, netum rong along kedo kedam tovar kesung la kadokave alam alanglitum pen kachingki kachingvai rapji aphansi netum vanglo. Athe non sitame alanglitum akanghon Team Karbi Anglong lapen itum kachinghon CM Tuliram akehai alangtum akanghon pen ajok ningkan ko-an chenni kaprek kaprek a-political party atum a-ruling atum sitame penang an aningkan council charibom sitame nelitum lapuson halaso ahut ke kedo kedam pen danglok kadokave akesung netum sungpik hangjang sitame non akehai Tuliram Ronghang sir alangli akanghon ba Team Karbi Anglong akanghon pen ajok netum non abang ke netum Rongali to Disama lapen Disama to ha Hidim Teron an kedamji atovar sitame non paver block pu nangboi pibomlo, si kurvangthu chorolo alangliphan. Lasi sa ansose alangli keklem kedam aphan arnam sitame alang aphuthak ahirjume padonang lapen ansose achethe padingnang pen alangli kemang akam an sitame ansose arnam le ahirjume pipira keklem kedam sitame joi kejoi vanji aphan arnam le paja pon nang. Lapen thik lason thakthaksi nelitum arong tame non klembomlo, lasi ansose non arnam le ahirjume pacherapdun nang, kepatang ponji aphan sitame non un te hek asonte nang inghon thura non la election aphrang aphrang nelitum arong atovar aphan prapjin pen nangpatang pon thek asonte pusi nelitum alangtum aphan choningri. Kopima pulo tangte nelitum arong ke kebi kethe kadokave kesung keboi alam pen ajok langbung langpet kadokave ajo pherlo kesu kun-e kachalat nangji akenangsot apotsi la kedamtang alangli akeme kamatha ansose nangmatha pon thura la non election aphrang aphrang kepatang pon detji aphan. Lasi choningrilo, lapen kachoningri ateng pen nelitum sitame ningthe ponlo, nangklempi vekpo, ba patang vekpo pusi nelitum ningthe ponlo. Lasi neli lamthe ta ington koklo. Nangli men? Ke neli Rongali agaonbura lo, neli men Sarmen Hanse, Rongali Sarmen Hanse pu arong ba agaonbura lo neli. Abang ke nelitum labangso achomna roi kepar sitame ule pen, phan pen si nelitum kepar. Lapen neli sitame lang ke diusi kelut rangrang abang lo, neli duk chetongkok, chetongvek apotsi neli chethanlo. Sitame non abang ke nelitum CM akanghon pen ajok, CM akerap pen ajok, Team Karbi Anglong akanghon akerap pen ajoksi nelitum Disama, Nongtu lapen nelitum Rongali area an a-Karbi la chomna roi non abang ke joi kejoi van pen nelitum chepar longlo lapen tovar tame ale bise pupo ho, hawa ai pene tame mesen a-bridge nelitum nangpilo, laso a-bridge nelitum non ke joi kejoi van kadokave keduk kelak arat pen hime jangre arat, arat sitame lapensi nelitum par longlo. Si kurvangthu alangli lapu-an nelitum aphan pini rong aso keduk der arat pusitame alangli chepabehek pen Karbi akhei pini osomar kebi kethe ajo pherlo si chepar nangji pu alangli chepabehek pen nelitum aphan lapu-an nangkamatha pen non ke nelitum Karbi Disama kedo phrok a-Karbi atum ba ladak Nongtu kedo area Karbi akhei atum sitame ringdok ringni pen laso alangroi atum parlong apot si kurvangthu ansose alangliphan arnam ahirjume padonang, nelitum labangso dolong sitame non ke parbomlo, lasi non ke nelitum laso dolong abang si troi ponbomlo, si nelitum joike jover pen par ponbom pen dolong troi ponlongbom, nelitum thang ke siksak ave, thang kesung ave apotsi alangli aphuthak ansose arnam ahirjume padonang. Si chorolo, kurvangthu.